Hello viewers, aro moi laga channel subscribers khan, once again apna khan sob ke moi laga channel aro etu notun update kura video ko welcome kura janai di ase. Previous video te apna khan sob ke promise kura nishina apna khan laga comments paise koile apna khan laga comments opor te video ekta bonai dibo koi kena promise kura nishina aji etu video loi kena ahi ase. To moikhan laga topic tu ki thakise? Moikhan laga topic tu hoile Nagaland te LGBTQ tu recognize nakurile bhal na recognize kurile bhal, etu laga opor te moikhan discuss kurise. To moi bishi comments paise, moi pra expect kura pra bi bishi comments paise, etu nimite viewers khan aro comments kura khan apna khan sob ke participate kura nimite khushi pa janai di ase. Aro moi laga khushi pa tu hoile aji apna khan ke apna laga comments opor te video loi kena ahi ase. First te etu laga details te naja kide moi ekta duita kotha kobole mon jai. Kunuba tu hoile comments kura majo te negative te nohoile ekdam ekjun ekjun ke discourage kuri kena comments kura khan thakise. Ekjun pra koise ki apna laga video pra hi tu Nagaland te LGBTQ tu recognize nokuribole nohoile recognize kuribole decision dibo nishina kile video banai ase koi kena ekjun pra koise. Aro ekjun pra koise ki moikhan laga comments kile mangi ase, moikhan laga comments pra etu laga issue te ki madad dibo koi kena comments kurise. Eneka nohoi. Ketia bi negative line te nalobi aro ketia bi iman tu narrow minded nohobi. Ki jane etu laga problem te thaka families khan yate ahi kena tahan pra ki kobo nohoile ki nokobo hiki lua bi thakibo to. Nohoile individuals khan etu laga problem te phasi kena thaka khan pra moikhan laga chat dikhi na, moikhan laga video dikhi kena tahan pra hiki loi kena, aya, moi tu galat rasta te berai thakise to, moi tu nohoa rasta te berai thakise to, etia to neberabo koi kena life bonai dia bi thakibo to. To ekta family te ekta individual manu galat rasta te jai thaka aro bhal rasta te wapas ahise koile to family nimite kiman khushi ase. Aro society ekta te ekta family khushi pa tu kiman bhal ase. Aro ekta society khushi pa tu hoile Nagaland as a whole moikhan sob nimite kiman bhal ase. Little drop of water makes a mighty ocean koa nishina, moikhan laga chutu mutu contribution pra, moikhan laga chutu mutu action pra ki jane dangor madad bi dibo paribo pare, nohoile dangor madad bi pabo pare. Etu nimite eneka comments kura khan ke morom pra ketia bi negative line te nabhabibi aro ketia bi ekjun ekjun ke discourage nokuribole etu janai di ase. Etia moikhan laga topic te jai jabo. To moi aji group eneka bhag kuri kena ase. LGBTQ tu Nagaland te recognize nokuribo lage koa group ekta ase. Tahan group one karne kuri dise. Group two tu hoile agree kura khan. LGBTQ tu recognize kurile bhal koa group two nimite bonai dise. Group three tu hoile tahan agree bi hua nai aro disagree bi kura nai. Tahan a sort of moikhan ke suggestion dia group ekta ase. Etu tu group three. Aro four tu hoile tahan pra actually kobo koile tu LGBTQ tu Nagaland te pula bi thakise. Public domain te nai ase. Tahan tu age te bi exist kuri kena ase. Etia bi tahan age te kinaka buhi kena ahi ase, eneka bi thakibo dibi koa khan ase. Aro fifth wala group tu hoile tahan out of topic koise. Etu laga topic nohoi na alag topic koa khan tu hoile pasta group nimite bonaise. To first te disagree kura group tu Nagaland te LGBTQ tu recognize nokuribo lage koa group tu 69% ase. Apna laga comments ke moi bhal pra sa time te aro puri kena moi enaka group bhag kura time te moi ke 179 comments pai kena thakise. Etu bhag kuri kena ja time te 124 khan tu hoile disagree kurise. That means 69% pra tu Nagaland te LGBTQ tu nathakibo lage, recognize nokuribo lage koina 69% khan pra koise. Agreed hua khan tu hoile comments hisab te koa, nine jun pra agreed hoise. Etu tu LGBTQ tu thakile bhal ase, recognize kurile bhal ase koa khan. That means 5% pra tu agree hoise. Aro agree bi kura nai, aro disagree bi kura nai. Tahan pra a sort of moikhan ke suggestion hi dia. Etu khan tu hoile 14 comments thakise. That means 8% pra tu etia koa nisina agree bi hua nai, aro disagree bi hua nai. Aro akire fourth group tu hoile, tahan ba koa tu hoile, LGBTQ tu hoile, puila bi thakise Nagaland te exist kuri kena, public domain te na anai ase. To tahan puila nisna kineka thakise, enai thakibo dibi koa khan tu hoile, tinta comments thakise. To that means 2%. Aro out of topic, mohan laga topic te nathaka khan tu hoile 27 jun thakise. 27 comments, that means 16% tu hoile out of topic ase. To 100% pra etia koa nisna disagree group khan bai bishi percentage pai kena ase, that means 69 percentage. LGBTQ khan tu mohan Naga society te recognize nokuribo lage koi kena tahan pra koa points khan kunuba yate mention kuri kena ase. Moi kunuba comments khan tu screen te bi display kuri ase. To tahan tu koa tu hoile, etu tu ekta alien culture ekta ase. Nagaland te huna bi nai, aro etu tu mohan dikha bi nai, aro etu practice tu ekdam notun ase, etu tu introduce nokuribi koi kena koise. Aro ekta pra tu koa tu hoile, it is totally against religion and science koise. Etu tu religion te aro science te bi against ase koi kena koise. To religion te koa tu hoile, bisi bhag pra likha tu hoile, Leviticus chapter 18:22 ke base kuri kena koise. To tate koa tu hoile, women should not lie with a woman, man should not lie with a man koi kena likhi na ase. To maiki aro maiki relationship nathakibo lage, aro mota aro mota relationship nathakibo lage. Etu tu nohoa ase koi kena Leviticus chapter 18:22 te likha, etu ke base kuri kena religions laga line te against hua tu etu koise. Aro ekta tu hoile scientifically bi etu tu against ase koi kena ekjon pra comments kurise. To moi bi science student thakise. Etu time te mohan bai hika tu hoile sex determination koi kena tate genes te mota khan ke chromosomes tu duita thake, XY chromosomes, aro maiki khan ke tu XX chromosomes thake. To fertilize kura time te mota laga XY chromosome major te Y chromosome aro maiki laga X chromosome, that means XY hoi jabo. Enaka hoise koile tu etu offspring tu bacha tu hoile mota hobo. XY hoise koile tu mota hobo. Aro mota laga X chromosome aro maiki laga X chromosome fertilize hoise koile tu, that means offspring tu bacha tu hoile maiki hobo koi kena tate sex determination te mohan topic ekta enaka purise. To tai pra koa tu ki thakise koile tu, science tak te bi maiki motai ase, etu third gender khan nai nai. Etu pra it is scientifically bi against ase koi kena koise. To moi bi etia regret kuri ase. Moi student hua time te moi laga teacher ke etu hutu thaka. Kile enaka third gender khan tu ase? Maiki bi nohoi, mota bi nohoi. Etia chromosome la line te tu hoile duitai ase. Maiki nohoile motai hobo. Hoile bi enaka major te maiki bi nohoi, mota bi nohoi. Etu khan kile olai koi na hutu thaka koi kena moi etiai moi regret kuri ase. So, disagree kura tu hoile religion laga line te bi etu tu against ase, aro scientifically bi etu tu against ase koi kena koise. Aro ekjon pra tu bhal pra comments kurise, tai pra ena koise, etu nisna case tu hoile NBCC khan pra take up kuribo lage, ena koise. NBCC hoi, moi laga religious la line te takhan head ase. Etu pra tahan pra enaka kurile tu nohobo, etu line tu enaka ase koi kena Naga manu khan ke thik samjhai dile bhal ase koi kena moi bi support ekta ase. Aro tai pra koa tu hoile, by chance pra Naga manu khan pra nohole NBCC Mother Church pra etu accept kurise koile tu NLTP Act bi tu lift kuribo lage koi kena koise. Aro ekjon pra comments kura tu enaka interesting ase. Tai pra koa tu hoile, Nagaland te NLTP Act tu implement kuri kena ase. Hoile bi kha manu khan kiman khai ase, takhan ke tu eku complain nai, takhan ke tu eku checking nai. Etu tu galti ase de koi kena comments kurise. Aro tai pra hi koa tu hoile, Nagaland te election ponchise koile tu church khan pra bi tu hoile clean election lobo lage, clean election lobo lage koina sob khara kuri. Hoile bi proxy voters, bogus voters khan nimite tu eku nokoi koi kena koise. Etu pra enekai hobo neki LGBTQ laga recognition opor te bi koi kena tai comments kurise. So tai khan disagree kura tu hoile, etia moi ekta duita apna khan ke comments kuntu wala important ase moi nimite etu apna khan ke dekhai dise. To second te agree kura group, mane Nagaland te LGBTQ tu recognize kurile bhal koi kena koa khan group khan tu eneka ase. To out of 100%, 5% khan agree kurise de. To tai khan laga comments khan tu eneka thakise. Nagaland te khali etu hi ekta crime nisna, dusra crime tu Nagaland te kura nai niki? Etu pra LGBTQ khan tu recognize kuribo lage koina koise. Aro ekta pra koa tu hoile, Nagaland hi tu Christian state nohoi, dunia te Christian countries, Christian states khan bishi ase, tahan bi recognize kuri ase, to mohan bi recognize kuribi tahan ke koi kena ekjon pra comments kurise de. Aro ekjon pra comments kura tu hoile, Naga manu ase koile accept kuribi. They are Naga brothers and sisters, so we should accept them. Bahar khan ahise koile accept nokuribi. Hoile bi Naga manu ase koile to accept kuribi na. Tahan bi manu ase. Humanity ground te saise koile tahan bi manu ase. Etu nimite tahan bi accept kuribi koi kena comments kura thakise de. Aro ekjon pra koa tu hoile, "It is not a disease. Doctor said it is not a disease," koise. Etu bi ekdam bhal point ase. Disease hoile tu mohan sob manu bhoi khai. For example, COVID-19 time te mohan ekjon ekjon ke bishi bhoi thakise to. Apna bimar lagi kena ase koile moi ke bi lagibo naki koi kena mohan kotha tak bi nokoi, handshake tak bi nokuri kena mohan ekjon ekjon ke etu COVID-19 bimar nimite bishi bhoi khaise. That means tai pra kobole mon hua tu hoile, etu tu bimar nohoi, mohan pra khin lagibole nohoi. Etu nimite tahan tu accept kuribi na, aro tahan tu recognize kuribi na koa points ase naki koina moi eneka buji pai ase. So, kunuba points khan, tahan agree hua points khan moi iman koi di ase. Etia major te thaka khan, disagree bi nohoi aro agree bi nohua group khan pra koa tu hoile, LGBTQ. Etu major te T tu hoile transgender ase. Transgender khan tu accept kuribi. Accept kurile bi bhal ase. To transgender mane mota hoile bi maiki nisna na. Tai tu physically mota ase, hoile bi tai tu looks bi tu etia koa nisna maiki nisna dikha, maiki laga kapra laga na. Aro ekta tu hoile mota khan tu hoile maiki nisna thaka. Tai tu physically mota ase, hoile bi looks tu hoile maiki nisna, awaz khan bi maiki nisna thaka ke, etu khan ke transgender koi. To tai pra koa hisab te etu khan tu by birth upai nai. Ishwar pra tahan ke enekai bonaise, to tahan ke accept kuri lobi. Hoile bi kunuba abbreviation khan, etia L for lesbian ase, or G for gay ase. Lesbian khan tu hoile sabole bi maiki ase, kotha khan koa bi maiki nisna ase. Gay khan bi tu hoile saile bi mota nisna ase, physically mota nisna ase, kotha te bi tahan mota nisna kotha koi, tahan laga action khan bi mota nisna ase, hoile bi tahan laga behavioral hi change ase tate. Mota mota, maiki maiki relation thake. Etu khan hoile accept nokuribo lage, tahan tu recognize nokuribo lage koina ekjon pra comments kurise. Etu bi hosa ase nai, apna khan pra etu buji lobi. Moi hisab te etu bi hosa ase naki koi kena bhabana kure. Etia ekta group tu hoile, leave them as it is na. Poila bi tahan tu thakise, LGBTQ group khan tu Nagaland te. Mohan pra public domain te na ana nimite ase. To this time tahan public domain te anibole kosis kurise. To nathaka bi nohoi, thakise. To tahan enake thakibo dibi na, kile etu koi thaki koi kena koa group khan bi ase. To out of topic, mohan laga topic te nachuri kena kotha koa khan tu last group thakise, tahan tu hoile 16 na 17% khan tu enaka out of topic thakise. To viewers, aji laga video te moi kobole mon hua tu hoile, moi pra pa comments hisab te tu 69% khan pra tu hoile Nagaland te LGBTQ tu recognize nokurile bhal ase koi kena koa khan ase. Etu pra mohan bi kineka decision lobole ase. Age te koa nisna etu laga decision tu hoile chutu mutu mohan pra decision dibo naparibo. Hoile bi head of the church khan pra, aro head of the government khan pra, aro society laga head, nohole NGOs laga head khan pra, bhal pra public manu khan ke bi enaka step loise koile tu enaka te consequence pabo de. Enaka rasta te jaise koile tu enaka galat hobo de koi kena dangor manu khan pra, dangor leaders khan pra samjhaile bhal ase koi kena aji laga video apna khan sob ke share kuri di ase. Thank you everyone for watching my video.